horia thimu mararega kuhura andu ao neguo andu aitu mutikana rwe nyumba itu yendane muiguanire tha ndukana thece murwa nyukwa kahiu ka mugongo arorete mbere ndukana iguire mware wa nyukwa woirwa hikio ni gitonga no korwo gitonga kiu nikio gigathomithia ciana ciaku na mukire ki mutikarie andu aitu ni twira tugeka ka tutioe wara karokaina wahiukerwo geka atia twathiaga tukenete tugacoka tukenete rugendo rwitu rwari rwega rugendo rwitu twathiaga tukenete rugendo rwitu rurari rwega nyumba itu mutikamake gutire mbura etekaga atia na ninge tutigacokia karaharia gekire atia tutigacokia karaharia gekire atia na ninge nyumba itu tutingitahika tucoke turie matahiko ucio ni urimu neguo nie nikimaliza rais nimekuhakikishia nataka rais akiamuka mnyamaza yote yaongee si ndio na mimi nimeona Profesa Kindiki kuna pahali umetukosea kama jamii hii jamii yetu tuko na heshima na mtu yote ameaga dunia na sisi hatuwezi kuongea mambo ya urithi kabla hajazikwa umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. We don't discuss inheriting somebody until he is buried. Hapo profesa umeanguka kidogo utarekebisha. Tusiongee mambo ya kiti ya Kiaraho kabla hajazikwa. Finally nimeona speaker wa National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, starting order number 51. Kaatiguo. Matida makijariria kuutadia kiheke yao. Na leo ule speaker ule ni wakili na narumagirira watho na ni akwenda akirumirira watho katiguo ndirenda kumuonia itungati cia ruriri niguo ukaiha itungati cia ruriri iria tukoragwo nacio nigetha ndimwire ura ndirenda gwika uka kujeni hapa haya wana elected members only wale wengine mngoja hapo nataka hao wabunge huyo etagwo Wanjiko wa Muhia mũmbunge wake Beberi nĩ njamba kati njamba nĩ gĩtungati ka gĩtigĩtungati akindirwo kana gakindirwo asanti karo hau nĩ tũkũina ũyũ nĩ seneta wa Laikipia etagwo John Kenyua nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ ũyũ etagwo Major Dong mũjumbe wa Embakasi Central nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ
Oyetagwo Kagucia wa kuria Mukurwa-ini ni gitungati kia ruriri. Oyetagwo Kamande Mwafrika wa kuria Roysambu ni gitungati kia ruriri. Oyetagwo Senator Murango ni wa guthurwo gavana wa Kirinyaga ni gitungati kia ruriri. Oyo ni gitungati kia Murang'a Senator Joe Nyotu. Oyetagwo MCA wa Mweki Kago Muhurira Irohi. MCA wa Baragwe Mathenge. Mose Gakuya Kasarani. Sisiri Karioki Nyandarua. Wakiri Kirago hapa Nyandarua. Chomba Kinangofu. Majority leader hapo. Wapi waheshimiwa kwanza, waheshimiwa kwanza. Kairetu gaka getagwo Gacheri. Gakamaga Morothi gaikarire njege. Na niko gakuaga mondo yakwa na thiri cia ruriri. Oyetagwo Jeni wa Kihara wa kuria Naivasha. Oyo ni mwanake wa kuria Joroko, asante sana. Peter Mwadhi from Lemuru. Karani from Utawala. Speaker wa Iganjo hapa Nyandarua. MCA wa hapa Kalabu, asante sana. Oyo ni MCA witu wa kuria Ijini, asante sana. Mwanake oyo gwetwo Methu. Kejuge. Leke juge. Juge kaadika uge. Mwanake oyo kumarira JM wakwira 1975. Oyo nowe JM witu wa guku Nyandarua. Na mutigacoke kuria JM wakwire ri. Mwanake oyo riria athiete Ruraya niwe ndigagira ruriri. Na tondu ni ngumagara mieri iri, mwanake oyo na timu ino niyo ndatiga magitire nyumba itu. Neguo mwanake oyo ni akuhoerwo anyitirwo na mahoya. Neguo asante sana, leta hiyo kujeni hapa tuibe, leta kitabu ketoina karwimbo kamwe. Neguo tukoina nyimbo cia kuinira Ngai namba 35 na mutuinithie Jesu we unyendete. Neguo Jesu we unyendete nigurira hariwe riria bara inene Ono kiawa iwakwa ite